Buen día amigos, clientes y seguidores de la página de Wellen de Medio Uso. El día de hoy estoy haciendo este video para probar la Sirena Sound Off de 200 watts. Es la Dual, ya está programada. Este video lo había hecho con dos bocinas diferentes en una ocasión anterior. Les comento que hoy estamos a 20 de enero del 2023. Ya tengo las dos bocinas similares y ahorita sí se debe de escuchar muy bien el sonido dual. Ahí está esta bocina conectada. Esta es la segunda. Es muy similar y están sobre la tela porque va a sonar muy fuerte esto. Entonces, este es para que se escuchen los sonidos dual. Ahí va. Se escucha muy fuerte, ¿eh? Se escucha fuerte. Aquí lo escucho fuerte. Ahí va el horn. Y ahí va la sirena. Esta es la dual. Bueno, pues esos son los sonidos. Ahorita creo que sí se aprecia el sonido de las dos bocinas. Si solo tuviera una bocina, haría un juego de sonidos nada más y el segundo no se escucharía. Necesita forzosamente las dos bocinas para que se escuche. Les repito, esta es la Sirena Sound Off. Está a la venta. Y esto es Wellen de Medio Uso. El teléfono para contacto, el teléfono único para negocios es el 983-1010-654. Estamos al pendiente y nos vemos en el siguiente video.